Sur ce sujet, cette fois-ci à la négative, notre prochaine candidate va parler. Elle n'est pas étudiante en droit, enfin, pas que. La faculté de droit, c'est là où elle s'est lancée en parallèle de certaines années de pharmacie, dont elle est aujourd'hui docteur. Mais le plus étonnant, c'est qu'elle n'a jamais trop aimé l'école. Croyez-le ou non, et vous n'êtes pas au bout de vos surprises, car elle répondra à la négative à ce sujet. Veuillez applaudir, s'il vous plaît, Mélissa Mila. J'ai ouï dire que dans le pré du voisin, tout y était plus beau que dans le mien, que l'herbe y était plus verte, que l'herbe y était plus fraîche et encore plus belle, que tout est toujours plus florissant dans une autre prairie que dans la sienne, et que le soleil ne brille pas de la même lumière entre ma clôture et celle qui lui est mitoyenne. J'ai ouï dire aussi que la chèvre de Monsieur Seguin serait bien plus heureuse ailleurs qu'ici, que la nature faisait parfois du favoritisme et rarement à mon profit. J'ai ouï dire que le sourire des autres était plus rayonnant, plus sincère, et que leur vie était forcément l'heureuse héritière d'un plus joli rêve. J'ai cru dur comme fer qu'autrui était plus heureux que je ne l'étais, et que ma frustration rendait mon existence aussi triste qu'un soir d'hiver. Alors, j'ai pleuré sur mon sort pendant que vous pleuriez sur le vôtre. J'ai accusé de tous les maux du monde le mauvais tirage au sort de ma pauvre condition. Et ironie des choses, je miroitais votre herbe toutes ces années durant pendant que vous admiriez la mienne secrètement. J'aurais pourtant bien volontiers troqué mon existence contre l'apparente verdure de votre subsistance. J'aurais même cédé ma prairie tout entière contre 1 euro symbolique seulement et outre devise, pour acheter ne serait-ce qu'un dixième du palpitant de votre vie. Vous n'aviez pas l'air d'être comme moi, ni moi comme vous, et pourtant nous étions tristement seuls, tous ensemble, dans nos imaginaires absurdes. Irrationnelle et vaine était pourtant votre peine, tout en étant finalement rien d'autre que le reflet de la mienne. Sans le savoir, sans le vouloir, persuadé d'être l'unique enfant refoulé de la Providence, bébé percé trop près du mur de la faute à pas de chance. Le problème n'était pourtant pas tellement dans la beauté des herbes cultivées, mais dans l'envie d'ailleurs que j'éprouvais, une envie d'ailleurs criminelle, coupable d'elle-même, une envie d'ailleurs mais jamais d'ici. Un coup de couteau dans l'âme aussi, le coup de maître, le coup de grâce, le coup fatal d'une réalité qui perd son duel face à l'idéal. Et d'ailleurs, à travers le prisme déformant de la comparaison malsaine, figurez-vous que j'ai pris pour de l'herbe sainte ce qui n'était que gazon artificiel. J'ai taillé mes cyprès comme on fauche les mauvaises herbes. J'ai cessé de cultiver mon jardin aux dépens des leçons de Voltaire. J'ai baissé les bras, j'ai baissé la tête et j'ai coupé moi-même l'herbe qui était sous mes baskets. J'ai cru voir en vous tout ce que je n'arrivais pas à être. J'ai nourri ma frustration dans la profondeur de votre paraître. Assassin repenti de mes propres idées, criminel en herbe que j'étais. Puis, en relevant la tête, un jour de lucidité, je me suis cogné contre un livre, celui d'Eugène Guievitch, prix Goncourt de la poésie, qui nous dit qu'il n'y a pas d'ailleurs où guérir qu'ici. Alors, je me suis demandé finalement de quel verre parle-t-on ? D'un verre fluo, d'un verre stabilo, ou d'un verre espoir, pensais-je, un verre à boire dans ma main. Et si en réalité, les mauvaises herbes étaient plus dans mon esprit que dans mon pré, et si le champ des fictions avait pollué mon sens des réalités. Raison perdue puis retrouvée, et dans le fil de l'actualité, je saisis de mes mains vertes une pancarte entière de revendications, et je décida de rejoindre nos agriculteurs en manifestation. Ce jour-là signale le début d'une nouvelle ère, enfin, d'une nouvelle herbe. Une herbe qui deviendra lait, du moins dit-on, à une vache près. D'expérience désormais, je le sais, et je vous prends à témoin, que l'herbe d'Ukraine n'est pas vachement plus verte que celle des campagnes françaises. Et dans l'élan des confidences qui nous unit, et entre nous qu'on se le dise, sans rancune aucune, ni soupçon de jalousie, quitte à en payer le prix, autant le reverser à celles et ceux qui travaillent l'herbe d'ici, parce qu'ils la cultivent ici, pas comme là-bas. Là et comme nulle part ailleurs. Alors, maintenant et à jamais, je le sais. L'herbe ne sera guère jamais plus verte que dans nos prés. Je vous remercie.